Дьэ манна эдэр баҕайы дьоннор олороллор, бука арааһа билбэккит буолуо, мин билбэппин билиэх холбордуом. Сахаҕа маннык баар ээ. Ити киһи бааһынайдыы сылдьар диэн. Ис хоһоону өйдүүгүт да? Эбэтэр өссө күүскэ этэллэр. Эй, ити киһи хүнньэ суох, бааһынай буоллаҕа дии дииллэр. Бу мин баарны ыйыппытым кыһалҕа тугуй диэн. Кыһалҕабыт диэн дьиҥинэн киһи кыһалҕата. Итини хаҥа өйдөөн эрэллэр. Дьиҥинэн биһиги ити үөрэх систиэмэтэ киирбитэ үс сүүсчэ кыһы буоллаҕа дии. Итинтэн хаҕаламмыта. Хас биирдии предмет бэйэтэ тыллаах өстөөх. Химия буоллун, физика буоллун, улахан ураты таһуох. Төһө предмети үөрэбит, үөрэтэбит хочча тылы оҕо ылар. Ону кыһалҕат, оҕо кыһалҕата диэн бэйэтэ дьаалытынан кини сааһылаан хомоҕолуур кыаҕа суох. Ону билиҥҥи научнай тылынан эттэххэ, элбэх идентичностаах диэн этэллэр. Түгэниттэн көрөн бэйэтигэр дьэ туһалааҕынан бэрт түргэнник уларыйан хаалар. Иирэннээх дьылыбыт да, кыһалҕабыт итиннэ сытар. Бааһынайдааһыны диэн өссө кыра, өссө элбэх. Вот. Өссөнтөй Мордиров наһаа үчүгэй этэн турар. Хайдахтаах даҕаны уустук, бөлүһүөпүйэ да наука да тылын киһи хахалыы ис хоһоонун быһааран кэбиһиэн сөп диэн. Наһаа үчүгэй баай санаабыт да. Өссө биир улуу киһибит Алампа этэн турар үөрэх диэн бу киһи майгыта-сигилитэ, олоҕо-дьаһаҕа, сирэ-дойдута Ис дьиҥин, кырдьыгын мин ойуу курдук үчүгэй баайдык төрөөбүт тылбынан кэпсиир эбит буоллахпына бу үөрэх диэн. Ити үчүгэй баайтык эттэ хобус уйбаан. Киһи икки тылламмат, үс да тылламмат, түөрт да тылламмат. Ити формально эһэрдэ. Хотя норуокка этэллэр буолта, икки тылы билэр киһи икки киһи диэн этэллэр. Ол гынан сүрүнэ биир. Сүрүнэ биир, биһиги сахаларбыт сүүһүнэн тыһыынча сыл устата биһиэхэ уйулҕабытыгар оһолундаҕа дии. Ону уларытан үстүү-түөртүү тыллан аһаатыы, оннук буолбатах. Ол биһиги киһини алдьатар ньымабыт буолар. Онон төрөөбүт тылы биһиги хайдах кэҥэтэбит, дьайар кыаҕын улаатыннарабыт диэн боппуруоска сүрдээх чопчу баҕайы эппиэт баар. Норуот итини былыр-былыргыттан билэр. Көрүҥ эрэ, ос, дьэ этэбит дии, төрөппүт дьиэ кэргэн дьэ суолтата үрдээх улахан дии, бары үбүлэһэбит батта. Бу гынан баран төрөппүт тугу гынарый? Тугу да гыммат. Көрүҥ эрэ, оскуолаҕа баран үөрэнэр дии оҕо. Физикаҕа үөрэнэр, химияҕа үөрэнэр, араас предмекка. Ону кини иитиэхтээх этэ, хайа тоойум, бүгүн тугу биллиҥ, төрөөбүт тылгынан кэпсээ эрэ диэн. Итинник эбитэ буоллар, ити кыаллар эбитэ буоллар, туох да кыһалҕа суох буолуо этэ. Ону төрөппүт тугу да гыныан баҕарбат. Билиҥҥи кэмҥэ оскуола бу кыһалҕаны кыайар кыаҕа суох ыыттыбыт. Билигин төрөппүт эрэ итиннэ холбостоҕуна тугу эрэ оҥоруохпутун сөп. Итини биһиги олох чопчу өйдүөх тустаахпыт. Уонна уонна Төрөппүт оскуолаҕа отчуоттуохтаах хас чиэппэр аайы форматын киһи толкуйдуон сөп буоллаҕа дии. Хайаан да ити наада. Тоҕо диэтэххэ, төрөөбүт тылы билбэт киһи искусственнай киһи, робот киһи. Махтал.